Tolúlọpẹ́ jọ bàbá rẹ̀ àfi bí ìmúmu. Ẹ̀yin èèyàn wa, kí ló ń jẹ́ ìmúmu gan-an ní pàtó? Ó ti pẹ́ tí mo ti máa ń gbọ́ ọ̀rọ̀ yẹn. Wọ́n máa fi ń ṣe àpèjúwe nǹkan méjì tó bá jọra. Ó ní wọ́n fi máa ń ṣe àpèjúwe pàápàá jùlọ ènìyàn. Àní ọmọ Tọ́lání ó jọ ìyá rẹ̀, ó ti jọ ìyá rẹ̀ púpọ̀ jù. Àfi bí ìmúmu. Ẹ̀yin wa, kí ni ìmúmu gan-an ní pàtó? Ṣé ẹranko ni? Àbí èèyàn? Àbí igi? Àbí ewéko? Àbí ẹ̀dá tí ó sì nínú ayé? Àbí ṣé inú afẹ́fẹ́ ló wà ní àbíbo? Ṣé kòkòrò ni? Àbí èèrà? Kí ni ìmúmu gan ní pàtó? Ẹ̀yin tí ẹ bá mọ ohun tí ìmúmu jẹ́, ẹ dákun, ẹ jẹ́ ká mọ̀ ní abala àríwísí kí gbogbo wa ká jọ kọ́ ẹ̀kọ́ mọ́ ẹ̀kọ́. Ẹ ṣeun, a dúpẹ́.